Аан дойдутааҕы музей күнэ араас таһымнаахтык ыытылынна. Холобура, Ньурбатааҕы Ксенофон Уткин аатынан норуоттар доҕордоһууларын түмэлэ Улуу Кыайыы сэттэн сылыгар анаан күн устата быыстала суох үгүс тэрээһини ыытта. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Ньурбатааҕы Ксенофон Дмитриевич Уткин аатынан норуоттар доҕордоһуулар түмэлгэ күн устата үгүс тэрээһин ыытылынна. Сарсыарда өттүгэр Октябрьскай нэһилиэк музейа таһааттарбыт Кэнчээри кэскилин туһугар диэн кинигэтэ сүрэхтэннэ. 345 сирэйдээх үгүс хаартыскалардаах кинигэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кыһатыгар бэчээттэнэн күн сирин көрдө. Эрдэ сэрии кыттыылаахтара ахтыылара хомуллубуттун хомуйан, ол хомуйааччылар буола холобура ааттаталаан да аһыкнада Рожина Галина Михайловна, Чумпуров Григорий Дмитриевич уонна эдэр краевед оҕолор хомуйбут ахтыылара бааллар этэ. Олор ахтыылара холобур киирдилэр. Бу улуу Кыайыы сылыгар анаммыт тэрээһин биллэн турар кэнчээри ыччакка туһуланна. Уһуйаан иитиллээччилэрэ, оскуола үөрэнээччилэрэ Кыайыы кынаттааҕар ылар ыллаатылар, хоһооннору аахтылар. Брейн-рин караоке күрэҕэ ыытылынна. Полевой кухня үлэлээтэ. Биһиги көрөрдөхпүнэ бэтилээннэрбитин тыыннахтарыта кинилэр кэпсээннэригэр араас тэрээһиннэргэ ол иһин бу тэрээһиннэрбит олох политическай итээһиҥҥэ биир хаамай сүрүн суолталаах тэрээһиннэр. Онно гынан буолуох тиһигин быспакка ыытыллыахтаах. Ксенофонт Дмитриевич Уткин аатынан норуоттар доҕордоһуулара түмэл Улуу Кыайыы сэттэ сылыгар ыытар үлэтэ манан түмүктэммэт. Музей коллектива аны сайын Ньурба сэрии сылларыгар диэн кинигэни сүрэхтээри бэлэмниир. Күннэй Антонова, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.